Pakai Jesu Christa, leng jouse leng houbung nuchang minin, Eastern Manipur Presbytery in nangni Hongginmang le Vaneiching hi Veterinary Field, Dhemaji District, Assam Mising Tribe muna missionary natong dingin kahin sol tauve. Pathen in EMP nakisolna mun le amite dingin phattheichanna namangcha lhon hen. Kum tuta hung pang ding le lhagao mangthai ho Pathen lama hin lhepui dingin Pathen khut a kalhangdoh tan ahi. Pathen in namapui jing lhon hen lang, phatthei naboh jing lhon tahen. Amen. Mipi ana tou tin, Pathen henga keiman taopeh hen nei kate. Taona hin nei nge. Pakai, lungset thim, Pathen.